waphetha ngaphambili. Uziswa uYesu ke rhamente kaThixo phambi koKhayafa. Usuka uAnas. Isisimanga ke lento ngokokuba kuyabonakala into kokuba ayiqali kweli lizwe siphila kulo into yenepotism. Rhamente ngcwele kaThixo ngoba lento iqale kuAnas yasuka kuAnas yeza kunyana wakhe okanye yeza isuka kutatazala ize kunyana. Rhamente ngcwele kaThixo Mkhwenyana. Uthi ke ngoku umbhali xa echaza uKhayafa uYesu uziswa phambi koKhayafa iyathandabuzeka nendlela uKhayafa rhamente ngcwele kaThixo angene ngayo apha Thixo kule nkundla okanye kwesi sihlalo abekwe kuso. Ithi lento xa ibalisa ithi uKhayafa ibiformality nje yokuba makagqithe kuAnas ngoba uAnas ikwangumuntu omnye noKhayafa ngoba isaziwa apho into kokuba uyipuppet yena kuqala uKhayafa kaAnas yonke into azamxelelwa nguAnas umela zayenze rhamente ngcwele kaThixo. Uziswa uYesu ke phambi komsadusi ngoba ithi iBhayibhile okanye ithi incwadi xa ibalisa uKhayafa ithi uKhayafa ngumsadusi rhamente ngcwele kaThixo. Ithi xa imchaza uKhayafa le ncwadi rhamente ngcwele kaThixo ithi ngumntu ewe naxa uKhayafa lo ebengumprofeti omkhulu rhamente ngcwele kaThixo kodwa uthe sawuziswa uYesu phambi koKhayafa rhamente ngcwele kaThixo. uKhayafa uthi njengombingelelo omkhulu obemekiwe rhamente ngcwele okokuba makame abe ngumnxulumanisi phakathi kwabantu noThixo rhamente ngcwele kaThixo. Uziswa phambi komuntu ongalukholelwayo rhamente ngcwele uvuko rhamente ngcwele kaThixo. uKhayafa lo uYesu waziswa kuye ebekhona okanye ebevile ngexesha rhamente ngcwele kaThixo uYesu evusa uLazaro ngoku uziswa uYesu phambi koKhayafa. Khayafa lo ongakholelwayo eluvukweni rhamente ngcwele kaThixo usixelele ukuba unguye na uYesu unyana kaThixo. uKhayafa lona xa simjongile ungumntu ongayikhathalelanga inyani rhamente ngcwele kaThixo. Naxa ngumbingeleli phakathi kwabantu noThixo unika isihlalo apha kwaJuda sokuba makajonge bonke ubutyebi bangaphakathi etempileni kaThixo. Unika isihlalo sokuba makongamele amagosa etempile rhamente ngcwele kaThixo nababingeleli abancinci kunaye. Unika isihlalo rhamente ngcwele kaThixo into yoba makakhokhele iqumrhu okanye iSanhedrin. Ebesoloko ke uKhayafa njengomntu ohleli kwesi sihlalo iminyaka emininzi ebesoloko yenza imithetho kaMoses kodwa uYesu xa eziswa phambi koKhayafa zafika izinto zatshintsha ngoku phambi koKhayafa phambi koYesu. Sixelele ke ukuba unguye na uKristu ukuziwe. Amen. Okanye manqale ngokuthi zininzi izinto ezingahambanga ngendlela kule nkonzo okanye kule nkundla kaKhayafa. Ikhona imithetho ebibekiwe ebilandelwa. Okokuqala ibisaziyo into kokuba umuntu obanjiweyo rhamente ngcwele kaThixo ebanjelwa ityala elimila kunjena ibingenawuzihlala inkundla ekutshoneni kwelanga okanye ekuseni bekufuneke kuphume ilanga kuqale kuhlala inkundla. Kodwa isisimanga sokokuba xa kuhlala le inkundla ihlala ekuseni rhamente ngcwele kaThixo. Ibisaziyo into kokuba iqumrhu lokulawula inkonzo belingenawuhlala lecaleni okanye belingenawuhlala ekhusini ngoba ibiyenziwe inkundla yokokuba makuhlalwe kuxoxa imicimbi enjalo. Ibisaziwa njengomthetho walapha into kokuba awunawuzuthi ungumhlobo womntu omangalelweyo ibe nguwoncedisa ukuze lwenziwe uphando malunga nalo mntu ummangaleleyo. Kodwa apha rhamente ngcwele xa kuzawuxoxa uxatyala likaYesu kuthathwa umntu okufutshane naye kwathathwa uJudasi. Kunjalo nje baneliswa kubungqina bukaJudasi rhamente ngcwele kaThixo. Bekusaziwa rhamente ngcwele kaThixo ukuba
bawuthatha ubungqina ebusuku betyala kwityala eliwumila kunjena kodwa lathathwa yenziwa ubungqina ebusuku rhamente ngcwele kaThixo bayidileya noko ke iprocess balinde kokokuba bathi naxa besithatha isigwebo basithatha inkukhu yona seyirhalile kathathu ubonakalisa into kokuba noko ixesha selihambile rhamente ngcwele kaThixo bekusithi ke sawuhlala ityala elikumila kunjena rhamente ngcwele kaThixo kunyanzeleka into kokuba emveni koba bumanyela ubungqina rhamente ngcwele kaThixo bathi abantu bemamela ubungqina bahambe inglowo abheke ngokwendawo yakhe rhamente ngcwele kaThixo ukuze abuye ke emveni kwemini elandelayo kuzokunikwa okanye kuzomanyelwa into kokuba yena lo mntu umangalelweyo uthini sithathe isigqibo kodwa kweli likaYesu ityala rhamente ngcwele kaThixo ikhawulezisiwe le nto yagqitywa rhamente ngcwele kaThixo kuthiwa kwimithetho ebibekiwe apha kwaJuda bekusaziwa into kokokuba xa kuhleli ityala elikumila kunjena akatshutshiswa okanye umntu akanyanzelwa ukuze aphendule rhamente kaThixo kodwa xa kube kuYesu rhamente kaThixo kwanyanzeleka into kokokuba makanyanzelwe wathi uKhayafa esakumbuzo kokuqala into buthini na wena ukuphendula uYesu wathula wamnyanzela rhamente ngcwele kaThixo okokokuba ndikufungisa uThixo ophilayo ukuba usixelele ukuba nguye unyana kaKristu uthula uYesu rhamente ngcwele kaThixo esakubuzwa okokuqala nguKhayafa rhamente ngcwele kaThixo okokuba unguye unyana kaThixo kodwa njengenkwenkwe omJuda uYesu uthi esakubuzwe kwesibini uKhayafa wabeka amazwi okokuba sifungise ndikufungisa uThixo ophilayo wabona uThixo okanye wabona uYesu okokuba akanawuthula esisihlandlo ngoba kunyanzelekile ukuba aphendule njengenkwenkwe omJuda xa ifundisa unyanzelekile ukuba mayiphendule rhamente ngcwele kaThixo zintathu ke izinto endizawuzithetha ndihlale phansi sisimanga rhamente ngcwele kaThixo into eyenziwa nguYesu uthe sakubuzwa rhamente ngcwele kaThixo okokuba nguKhayafa uYesu okokuba kutheni na okanye makasixelele into kokuba unguye unyana kaThixo ithi iBhayibhile ngokaKateyu wathula uYesu akaphendula ndithi zintathu ke izinto uYesu azenzileyo okanye azibonileyo phambi kokuba aphendule ngoba siyeva into kokuba uYesu uqale wathula rhamente ngcwele kaThixo uthi umbhaleli ke esawuthula uYesu esakubuza into kokuba unguye na unyana kaThixo wacinga amazwi okanye wacinga isiprofethi uYesu wathula wajonga kuKhayafa wacinga isiprofethi owakhe wasiprofetha umprofethi uIsaya wathi wakhandaniswa wazithoba engawuvula umlomo wanjengemvu esiwa phambi kwabachebi babo wathula akawuvula umlomo wenza loo nto uYesu ngexesha sakubuzwa uYesu ngumprofethi uIsaya wakhetha uthula ngoba ukuze kuzalisekise isiprofethi rhamente ngcwele kaThixo kwesibini uYesu rhamente ngcwele kaThixo wathula sakubuzwa ngumprofethi esawubuzwa nguKhayafa into kokuba unguye unyana kaThixo wathi uYesu esakujonga uKhayafa wacinga emveni kokuba evusa uLazaro rhamente ngcwele wakhumbula isiprofethi ebesenziwe nguKhayafa rhamente ngcwele kaThixo wathi uKhayafa kumele kufe umntu ebemnye ukuze kusinde imiphefumlo emininzi yambangela uYesu esakujonga uKhayafa athule ngoba kusalisekiswa isiprofethi rhamente ngcwele kaThixo sixelele okokuba nguye na unyana kaThixo uthi uYesu rhamente ngcwele kaThixo esakubotshelela izandla esakubethwa esakuvalwa amehlo wacinga okokuba ukhe waprofethi umprofethi uIsaya wathi ndawunikela umzimba wami kuba bethi bezidlele zam kubadlathuli bendevu andabusithelisa ubuso bami esahlazweni ngoba uYesu emazi into kokuba kufuneke kusizalisekile isibhalo rhamente ngcwele kaThixo uthi umbhali xa ejonga uYesu ebejonga phambi koKhayafa into embangela uYesu athule esawujonga uKhayafa ucinga into kokuba uYesu naxa kusenzeka lento kuye ngenxa yothando lwakho olukhulu olungenambali so umele yena njengoKristu uba agqithe kuzo zonke ezi zinto ukuze kusinde imiphefumlo emininzi kusinde nomphefumlo kaKhayafa rhamente ngcwele kaThixo sixelele ke ukuba unguye na unyana kaKristu wathula ke uYesu akaphendula nto kodwa ngoku xa
okwesibini uyesu into kokuba makufungise uThixo naba makamxelele into kokuba unguye unyana kaKristu uthe sawuphendula uyesu urhamente engcwele kaThixo xa ndizawuhlala phansi wayiphendula impendulo yakhe phambi koKhayafa wathi uselutshilo nawe wazikhulula uKhayafa ingubo zakhe zobukhosi isisimanga ke into yokukhululwa kwembuko urhamente engcwele uKhayafa phambi koyesu urhamente engcwele ngoba ithi iBhayibhile ibiqala ukwenzeka urhamente engcwele indoba umpristi omkhulu akhulule ingubo phambi komrhamente okanye phambi komuntu omangalelwe ngetyala urhamente engcwele kaThixo emveni kobe biziwa amangqina aphikisana urhamente engcwele kaThixo adafumaneka amangqina urhamente engcwele kaThixo amabini ayithethi into noba ibingangqinelani kodwa phendula into kokuba wayetshilo lona wathi angayichithi itempila yakhe ngeentsuku ezintathu urhamente engcwele kaThixo wakhumbula uyesu okokuba akazange atsho urhamente engcwele kaThixo wathi nikawuchitha lo umzimba niwaqonde mna uyawuphinda uvuke emveni kweentsuku ezintathu into ebangela uba ke urhamente kaThixo uKhayafa urhamente engcwele kaThixo azikhulule iingubo zakhe azikrazule urhamente engcwele kaThixo uye wabona into kokokuba obubakho ububingeleli urhamente engcwele kaThixo bufikelele esiphelweni urhamente engcwele kaThixo ngoba kungena umbingelelo omkhulu urhamente engcwele kaThixo uye wayiqonda uKhayafa watyhilela okokuba urhamente engcwele kaThixo ikhuselo ngoku likrazukile akusafuneki mibhadini ewenyukayo awenziwa ngamahobe ukuze uqhagamshelwano lube khona phakathi komntu noThixo uyazile uKhayafa into kokokuba ikhona ivana yezulu ukhona umbingeleli ongaphezu kwabo bonke ababingeleli athi umbhali xa lichaza sinombingelelo omkhulu phakathi kwethu noThixo uyazile uKhayafa into kokuba engathi iperiod iphelile njengombingelelo omkhulu ngoba xa izikhululo okanye ubususa ngobakhe engakuhluthwanga ububingeleli ngoba esazi ngoba ukhona umbingelelo onguYesu Kristu urhamente engcwele kaThixo uyazile into kokuba ikhuselo lezulu livulekile ngoba kusalideki bahobe sinombingelelo omkhulu onguYesu Kristu kodwa wathi uYesu emveni kwayo yonke loo nto wathathwa urhamente engcwele kaThixo wagqithiselwa kwinkundla engaphambili ngoba babonile noko bubungqina into kokuba abunakubathatha urhamente engcwele kaThixo bambangele uYesu into yoba makafe wabona into yoba mabamse kuPilato ngoKristu inkosi yethu amen. Bawo Mongameli Mama Mongameli da abafundisi abakhoyo kulena omama befundisi abakhoyo kulena abashumayeli ngenxa yexesha Mongameli ndivumele ndithi naye wonke umuntu olapha ngegama lenkosi molweni imapha kula nkundla kaPilato yokuqala yona efumaneka isifundo sayo sasifumana kula ncwadi umvangeli uMateyu ngesahluko sama-27 la vesi yeshumi-8 wema ke uYesu phambi kwerhuluneli yambuza irhuluneli sithi unguyena ukumkani wamaYuda wathi ke yena uYesu nawe utsho ilizwi lenkosi eli inkosi mayilisikelele xa sizawungena kule ngxoxo sicela sikhaphane ngela culo 81
eyokuqala yokugqibela. Yambuza ehluluneli isithi nguyena umngani wamayuda nawe utsho. uPilato ungomnye wabantu abalulekileyo ekugwebela amatyala apha. Ithi incwadi ngabo bababini abona abantu abalulekileyo ekugwebela amatyala, uKhayafa umbingeleli omkhulu kunye noPilato. Ngoba uPilato yena ubekelwe ukujonga njengegavana okokuba ithi xa iphuma esiporweni ayifake endleleni, ngoba aba bantu apha ayingoba lapha bahambele kungemnandi. Wanyanzeleka into yokuba ke ngoku mabagadwe ngokwesithethe salapha eRoma. Aba bantu babegadwa yigavana. Ithi le ncwadi inokuba unyaka wesithathu okanye wesine eyigavana kule ndawo. Ixesha eli alimvumi okokuba makathethe ityala, kodwa uthi omnye umbhali xa imjonga uPilato athi uPilato lo unempawu ezilolu hlobo. uPilato uyakholwa kakhulu likhushuluko. uPilato uyawagweba amatyala angengawo kwaye ubalasele ekubulaleni abantu. uPilato uzisapha ke ngoku uPilato kuba igqityiwe ityala. Mbethelele emnqamlezweni utshilo anazi ngaphambili. Ngoku bamzisa kuye uPilato. Into endifuna ukuyiveza apha kweli tyala, amatyala aqhele uxoxwa kwaye uPilato uyawazi amatyala aqhele ukuwaxoxa
ngokwaphela ityala isimanga akukho zicharges ziformal zisiwe kuyo uPilato into kunayo abantu beza benesigqibo sokuba makabulawe uYesu ngokwapha kuthi kamane kukhangelwa lithini lityala lomuntu umane kusongezelela kuthiwe lo yena umane ukuthi ungukumkani wathakuva loo nto uPilato kubela nto limsokolisa yile nto ngathi elityala benimele okokuba libe kanti ligwetywe uKheyafa ngoba uyayazi into okokuba nguye ocela ukugweba amatyala anxulumene nezenkonzo yile nto athi akubekwa namatyala kuye athi uPilato lifuna ntoni ke ngoku elityala kum ngoba elityala lilifanele wamane kusongezelelwa ke ngoku kusithiwa uthi ungukumkani wamayuda waqonda into okokuba inye indawo onongena kuyo yile kuthiwa uvukele umbuso ngoba zonke ezinye izinto ezi ebengazihoyanga kodwa uthe wakuyijonga yonke le nto ithethwayo apha wabona okokuba lo akanatyala. Amen Nkosi. Ile ncwadi xa ithetha uPilato into wazijongayo apha wajonga into okokuba ingaba lo mntu kuthethwa ngaye apha unawo na yena amangqina wafika wabona into okokuba ukhona ugwenxa apha awakho amangqina alo mntu apha kodwa bona banawo amangqina wayiqonda uPilato into yokuba ikhona into engahambi right apha watakuyijonga uPilato elityala wajonga ixesha wabona into okokuba bekungamelanga into okokuba sibhiyozele ipasika ime ngoku siqoqa amatyala ayiwuvumi umthetho loo nto wathi uPilato akuyijonga loo nto wayibona into yokuba likhona inyawo lemfene apha kule ndawo wathi kuba aba bantu azawuxoxa nabo uYesu wathi uYesu wathathwa yena wafakwa ngaphakathi bathi bona bashiyeka ngaphandle wathi uPilato engalazi ityala wajongana ngqo noYesu wathi kumjonga uYesu uPilato wambona into okokuba uYesu utshintshile ngoku ubuso bakhe uyabengezela loo nto ithetha ukuthi uthi Yesu ukanatyala kwaye uYesu umele ubuthixo ngoba amabanjwa ebefakwa kule ndawo ebengena kwa amathindala okanye amapolisa etempile ebexakeka kakhulu ngoba bebhontsoloza efuna ukuqhawula kodwa uYesu wazola uYesu wazola uYesu wathi qwaka uYesu akabhomboloza akenza nani into ibimele ukwenziwa xa ethathwa efakwa apha wathi uPilato kumjonga woyisu Yesu woyisu uPilato wamane ukuthi ehleli phansi esitulweni aphinda ame ngenyawo wabila walithonzi wamane sesula ngeetshefu zamanzi wazitshitsha iitshefu zaninzi wathi uba angangathi vuleka mhlaba ndingene sisimangesi salo mntu uzizwe phambi kwam zange ndimbone umntu enetyala onjengalo sisimanga santoni na esindisenzelwa ngaba bantu waphuma uPilato waphuma ngaphandle uPilato waya kubo wabuza into okokuba tyala linina enilibeka lo mntu bathi bona ngingasho umbuso wathi ndibona ityala mna kulo mntu ndibona ubunyulu bomuntu uthaphuma uPilato uYesu wasuka uYesu waguqa kancinci wathandaza uYesu wathi Thixo onamandla onke mthombo wako konke ukulunga ngicela ntonye uthamsanelise inkosi namaphakathi nabo bonke abanegunya lokukhwisa imithetho kwelilizwe sibatshelise ngobomi bofefe lwakho lasezulwini ude mgqibeleni
ekuseni ubangenise ubomi bakho obungunaphakade ngenxa yami. Masuyesu watakubuya uPilato wathi kanti uYesu umthandazo wakhe uyichukumisile inhliziyo kaPilato. Wabuya uYesu wathi intoni na ijana lakho nguyena ukumkani Inkosi yami. wamaYuda. Wathi Yesu nawutsho kodwa kukho into apha endifuna ukutshilela yona. Thani ngathi nezakho ingqondo ziyayabula. Mna lo andinguye ukumkani welihlabathi. Mna ukumkani wazaphezulu indawo. Okokuba ngaba beninguye ukumkani welihlabathi ngebe lapha abalandeli bam abandinikela kulamatyala. Lonto ithetha ukuthi mna andinguye ukumkani welilizwe. Watakubona uPilato wambona tindiko inyanisile le ndoda ngoba apha kuyo andiboni zingubo zabukhosi, apha kuyo andiboni zithaba enhloko. Lo ithetha ukuthi lo ukumkani angowelilizwe. Amen. Ayingukumkani welilizwe. Kodwa nanto ndiyibonayo apha uzama ukuthi lento amaYuda abhetele kunathi amaYuda ngokumazi uYesu, ngoba wona amaYuda awamvumi uYesu ngomlomo kodwa ngezenzo lamaYuda ayamvuma kokuba ngokwenene lo uyiyo ikumkani yamaYuda. Ngoba ndibona izinto amane ukuzenza kulo mntu ezibonakalisa into kokuba lo nguye ukumkani wamaYuda. Yile nto siyixelelwa umvangeli uMateyu ngesahluko se-11:5 athi nina nindivuma ngemilomo yemilebe kodwa izenzo zenu zikudele kum. Ngoba thina siyabonzakalisa uYesu simvuma ngomlomo kodwa izenzo zethu zigwenxa ezintweni ezifunwa uYesu. Ubukholapti bukaPilato kuthiwa lo mfo wayethanda kakhulu ibribe. Yilento yenzekayo ngoku thina apha uthi umntu selefuna ukuza enkonzweni uqala ukuthi yoku lixesha likaRhona kalukhupha i200 apha kum uzongena kuRhona kodwa akwenziwa loo nto ezulwini. Yile nto abantu athi umntu efuna ungena emsebenzini uthi ndifuna inkabegusha phambi kokuba ndikufake emsebenzini. Urhulumente esikulo ke olu urhwaphilizo lume ngamandla athi ke ngoku uYesu nawutsho ngoku lento indicingisa yenye imini kwamalume. Ndibizwa ngumalume. Umalume ngumntu ozithandayo izinja kwaye izinja zikamalume zikhohlakele ziyayiqenda ikwekwe yakufika kwakhe. Nam lo zazingafuni lokundibona kodwa ngemini yodwa umalume waxhela inkabegusha wathi yiza mtshana namhlanje ndiqhelile ndathi kanti zawufika kwamalume ndema ngapha kwegeyithi ndakhwaza ndithi zala phuma mfondini ngoba ndoyika izinja zalapha kwamalume. Wathi umzala ngena. Ndathi ungena kwam ndafika izinja zingekho inye nje lapha iliqheko lenja. Wathi umalume ngena mthana ngoba apha layiveyonja le umntu lo ubona lenja umalume. Ndathi thini ndayijonga ayisenawo namazinyo. Wathi xa isithi eza kuzisikela inyama ndabona umntana omncinci elolimela
wayilola lemela kodwa lemela ayabi ukhali wathi umalume asiyomela le umuntu lo bathi akutsho umalume yaqonda into yokuba umalume unyanisile zonke izinto ezizintsha ayisebukhalanga nale mela ayisebukhalanga kodwa uYesu walulama uYesu wathi ubukhali bakhe wabenza buthuntu ebantwini thina ingxaki yethu sibukhale ekaweni zonke izinto zekawe sizenza ngobukhali siyabonzakalisa abantu ngobukhali bethu lukisa lo mela imela yakho bayibe buthuntu icele uYesu akanabukhali ebantwini uYesu biza abantu ukwazisa kuye wathi akuva uPilato okokuba lo unkukumkani okwayuna oseGalili wathi akuva lo ndawo waqonda into yokokuba elityala andikwazi ulikhweba aba bantu abandiva ndibangathethale bathi lo unetyala waqonda into yokokuba baye eGalili ukona umntu ukumkani ekuthiwa uHerode wathi elityala malihambe liye kuHerode mna andikwazi ukulixoxa ityala wayecinga into yokokuba usikhuphile ityaleni kodwa walithatha ityala walinikela uHerode walithatha uHerode walibeka phambili. Sekwinkundla yesine uYesu phambi koHerode incwadi kaLuka sahluko 23 siqale ukufunda kula vesi ye-11. uHerode ke kwanempi yakhe wamenza into engento wadlala ngaye wamthi uhambo ingubo eqaqambileyo wamthumela kuPilato. Amen. Uba umongameli umfundisi uMakula mama umongamelikazi bashumayeli belizwe likaThixo omama otata khamente kaThixo mandibulise nami egameni lenkosi molweni. Amen. Ndicela iculo u-90 verse yokuqala yesine neyokugqibela. uYesu
eqaqambileyo. Yabonini. Kundlakeli yesine uYesu eme phambi koHerode. Uluka ke mongameli yedwa Yabuthi. xa ndiwujonga lo mcimbi kutolika yonke lento. Ngoba ivangeli kaLuka enye yevangeli eqwalasela into yobana bonke abantu bangabakaThixo. Bukumkani bukaThixo abukhethanga mntu. Ayayitolika ivangeli yakho uLuka into yobana ivangeli yabantu abangenanto. Ivangeli yempula zikaLjaca. Batsho thi ivangeli yomthandazo kwayivangeli yomoya oyingcwele. Ivangeli yabantu abamele into yobana basindiswe yaye usindiso olungxamisekileyo. Tolika loo nto uLuka ngokwale vangeli. Sikule nkundla ke kaHerode ngoku emvani bokuYesu esuka kuPilato. Ingozi le mongameli. Ingozi le. Ngoba uYesu ngapha nobukumkani bakhe. Kwelikala uHerode nobakho ubukumkani. uPilato xa ebona into yobana ngoku izinto ziyamjikela. Wabona into yobana icebo elihle kubana ngoku akhangele into yobana okanye apha ephandweni lakhe abone into yobana uYesu ngowalapha eGalili. Yaye eyona information okanye ukwaziwa kukaYesu umele into yobana aziwe kule ndawo ahlala kuyo. Kuba kaloku ixesha elininzi uYesu ulichithele kulomhlaba kaHerode. uYesu ebephilisa kulomhlaba kaHerode. uYesu ebenceda abantu esenza zonke izinto ekulomhlaba kaHerode. Wabona into yobana uPilato into ezawunceda into yobana uYesu ukuze akwazi into yobana uphando lusebenze kakuhle amthumele kule ndawo ahlala kuyo. Mongameli xa ndijonga lento ndijonga into yobana inyanyisi into yobana uPilato athumele uYesu kuHerode. Kuba kaloku ubonakalisa into yobana wonke umuntu umele into yobana abe ne-foundation. Wonke umuntu umele into yobana abe accountable. Wonke umuntu umele into yobana aziwe kule ndawo ahlala kuyo. Umuntu akafloat. Ubonakala loo nto apha uPilato. Umuntu akafloat, umuntu akaziwa apha esithubeni. Kodwa imele into yobana aziwe kule ndawo ahlala kuyo. Watolika loo nto apha lo mfo xa ithumela uYesu kuHerode. Khamente kaThixo ethandazayo. Okwesibini apha uPilato into angayiboniyo lityala. Kodwa uthe xa ijonga lento wabona into yobana xa ezamsa uYesu apha kuHerode ayikacingi uHerode angafumani into ngoYesu. Ngoba lesemele kwaHerode yayisemele ekhohlakeleyo. Khamente kaThixo kuba xa uHerode wayesenza izinto ngokukhohlakala. Wayesenza izinto uHerode ngokungcola bawumongameli. Le nto uPilato ke aqonda into yobana lo mfo umele into yobana ndimthumela apha kwaHerode. Ngoba xa nizawukhumbula into yobana lo Herode lo ngulowa khamente kaThixo wathi uYesu xa ezalwa zafika abantu besithi uphina luzelweyo. Ithi xa ethetha waqhubeka uHerode ngalamini. Waqhubeka uHerode ngalamini. Waqala into yobana ukhohlakala walungisa ikrele umkhosi wakhe ukuze into yobana abonakalisa into yobana uzambenzakalisa uYesu. Walungisa umkhosi wakhe. Le nto uPilato ke aqonda into yobana kumele uYesu imse kwaHerode. Khamente kaThixo ngoba la family yakwaHerode bawumongameli yayine-political influence. Yayingaba bantu kuthiwa xa kuthethwa ngabo kuthiwa baphathwa.
aphelali kuthiwa baqhukunyiswa hayi ngabantu abaphafuli bawumongameli hayi ngabantu abamele into yobana bahlonitshwe uba kuhloniphanga ifemeli yakwaHerode awenzanga nto uzawuhamba ngoba wayinalo mmandla uHerode rhamente kaThixo ethandazayo mongameli ngeli xesha azalwayo uYesu uHerode the great saneminyaka engapha ko-40 years elawula uYesu apha ukudala ukukhasa uHerode ekho rhamente kaThixo iyavakala nento yobana kwauJosefu lo uyise ukhe waqeshwa kwiprojekthi kaHerode ukhe waqeshwa kwile projekthi esebenza njengomkhweli ithetha into yobana esisikila naso uJosefu wasifumana kwaHerode ngexesha azalwa kuYesu ethengelwa amabisi njengomntana ukutya kutyayo ukutya kwaHerode rhamente kaThixo ethandazayo ngoba uHerode wayinamandla mongameli wayinamandla economically wayinamandla politically wayinamandla zonke izinto rhamente kaThixo satha ngoHerode njalo uPilato amsa kuye athuke ngoku wamthumela uHerode kube sazi into yobana uHerode ukhohlakele uHerode uzawukwazi into yobana iagenda ayifulfile bawumongameli rhamente etle ethandwa nguThixo uHerode apha enye into endiyiqwalaselayo yinto yobana mongameli wayesenza le nto kuthiwa zizithunzela lapho bona phayilali nakhona abantu ukuthiwa ngamagqwirha pha wayeligqwirha uHerode ngoba wayesenza le nto uindoctrinate ingqondo akwenzakalise apha engqondweni ngoba enye into eyenzakalise apha uPilato yile influence yabantu i-congregation yabantu yiyo yatyhala into yobana uYesu makathunyelwe kwaHerode ngoba uHerode ayinamandla angaphazanyisa uHerode mongameli wawusithi xa uxoxana ngothi ngapha kongothi nguHerode rhamente kaThixo ethandazayo wayesithi umntu xa eshumayela ngapha kwenshumayelo nguHerode wayesithi umntu xa esezizinto ngapha kwezinto nguHerode ngoba uHerode wayikhohlakele mongameli kodwa ndifuna nje igqitha ngoba le nto yadenzakalisa kwaHerode bawumongameli kodwa ndafuna ukucacisela into yobana uyise kaHerode wayikhohlakele yonke lo family kodwa uAntipas lo ukhophelele umcimbi ngale mini nizawukhumbula into yobana wakwambulala noJohane uJohane wabulawa nguAntipas amthawula intloko ngoba usithi uthetha ngegama likaThixo kuHerode ngoba kaloku wenzakala kwakudala ngoba ubukumkani bukaHerode babungatshelenzwa umuntu wamenzakalisa rhamente kaThixo nomzukulwana uAgripa wakwazi into yobana ambulale uYakobi ngoba ifemeli ekhohlakeleyo engaqhukunyiswa bawumongameli wamthi wam ngengubo eqaqambileyo lazi into ezifuna ndihlale phantsi mongameli uthi ke lo mfo xa ethetha uthi la madoda amabini ayingavani wena uPilato wena noPetro lona ntuka noPilato ayingavani noHerode babengavani aba bantu babengavani kodwa ngalamini bafana ngoba abantu bakaThixo bakwazi ufana ngeyelene bakwazi abantu bakaThixo ufana ngezinto ezingemsebenzi kodwa ngalamini bafana rhamente kaThixo ngoba uthuluka uYesu wayemele into yobana adibanise imihlambi engadibaniyo rhamente kaThixo wayemele into yobana uYesu adibanise amaSamari wayemele into yoba uYesu adibanise amaJuda wayemele uYesu adibanise wonke umuntu rhamente kaThixo ethandazayo wayemele uYesu adibanise uSidumo Dlamini noZwalindima Vavi wayemele uYesu adibanise uThara Inkoka
amashi lawa uyawathiwanisa abantu abangafaniyo abengekathiko awuthiwanisa abantu athi umnyumlane phakathi komuntu kathiko umuntu uKristu Yesu umuntu Yesu wenguyesu bazodibanisa imihlambi engafani simele into yobana nathi singemkapha emkapha singafani emkapha kwesibini mongameli wathi tu Yesu isayithethiwe le nto wathi tu Yesu uluka-ke uthi ivangeli kaluka kaYesu kaluka uxa itolika uthi ivangeli yomthanda uYesu kwaka ehlele emthandazo ithi amanye bemnqinda bamanye bemkhaba bamanye benza yonke into kodwa uYesu wahlala esemthandazweni wahlala uYesu ethi kwaka ngexesha bemenza into enganto ngoba uThixo wethu akathethi yonke into ngoba uThixo wethu uyawuvala umlomo esimele into yobana nathi into esenzakalisayo nakemitshato yethu kuthanda uthetha into esenzakalisayo nakemizi sihlala kuyo kuthanda uthetha into esenzakalisayo nasekuhlaleni kuthanda uthetha ukuthetha kuyingozi ngoba kurabheki uYesu wethu khamele kaThixo singamile mongameli uthi ke ngoku ikayisihla iBhayibheli ithi ke any point uHerod akazange ambone uYesu angambone uYesu bana uyava ngemisebenzi kaYesu uyava ngemisebenzi kaYesu kodwa inyaniso azange ambone lo Yesu kuthethwa ngaye khamele kaThixo ethandazayo yalenzakalisa ke lento mongameli alenzakalisa ngenzakalisa into abana mhlawumbi kudala namthi kule nkonzo ndisiva ngemisebenzi kaYesu kodwa zange ndimbone hey ingozi le zange ambone uHerod uYesu ngexesha umkhosi wakhe usilwa nomkhosi wezulu zange ambone uHerod uYesu kuba kaloku khamele kaThixo uHerode apho ngokwetestamente entsha uyi-representative kaSathane uSathane uHerode uSathane ngokwetestamente entsha ayiqala uyayigqiba uHerode noYesu akekho umuntu okuthethwa ngaye apha akuthethi umuntu othetha ngaye apha ithetha into yobana lo Herode sithetha ngaye angaboni into kodwa inyaniso into yobana wambona uYesu andikhumbuza la vesi umongameli eGatara ayithi gqi apho le ndoda isithi singumkhosi kuba sibaninzi yathi kayidibana noYesu ngqo yahlangana nemvana kaThixo amehlo wale ndoda adibana nemehlo kaYesu ithi iBhayibhile yawimikokelelwana babeyawimikokelelwana xa udibene noYesu yawimikokelelwana angigqibelisa ke mongameli xa ndizawuhlala phantsi kwamthi uhambo lengubo eqaqambileyo amthi uhambo mongameli yazi mongameli amthi uhambo wayiqimba uyamphoxa ngoba inyaniso into yobana ndabona into yobana kasigoduka sihambe mani siyophoxa kwendawo sihlala kuzo ophoxa mani uthi noba ipleki nalo mntana bungamfuni apha endlini uyigqwetha kodwa namhlanje iphoxe umnike ngesandla esiphantsi afuna into yobana abantu ungavaniyo nabo ekuhlaleni uzukubaphoxe ubafowunele ngoba wenza into erayithi apho uHerode ucinga wenza into erongo khamele kaThixo wamthi wangu ngengube eqaqambileyo wakhumbula vesi ithi uYesu wenza kufuna ngakusindisa okulahlekileyo wakikhumbuza kathi uYesu ndimukhanyisele lehlabathi khamele kaThixo ithi wema uYesu yembevana kaThixo esimele into yobana siphakamise uYesu simphakamise uYesu ngenkosi nomsindisi
27 Amen Nkosi. ivesi ngamashumi 22 uYesu phambi koPilato athi uPilato kubo imizini nakhe uYesu kuthiwa nguKristu athi ke kuye bonke makabethelele emnqamlezweni angake inkosi yoxolo ngasikelela ukufunda nokushunyelwa kwezwilayo ngokunangona phakathi amen iculo lelesithoba ivesi yokuqala neyokugqibela mazithi ingqondo zethu zimbonge uYehova kuba inceba zakhe zimingo naphakathi bobonke uThixo akukho njengaye kuba inceba zakhe zimingo naphakathi Ngibulise umongameli, ngibulise abafundisi, ngibulise abavangeli, abashumayeli, omama, amadodana, ikhwaya, ivillage, wonke umuntu olapha, ngeNkosi Kristu igama lwengqondo lethu. Ukushakathela ivangeli zone zinalo enkundla kaPilato enkundla yokugqilela athi umuntu kayichazi yokumhla kuba kulapho uzaphuma khona izinto kuba unelibona kodwa yona nto indichukumisa ngamandla abantu abalapha kuba unelibona ulapho umbandlo nguYesu uzolile unjawo nje akanqamanga angakathi uyayazi uba inyawo elingqamayo layikuthi nje kuba unalibona ulapha umgwili uPontius Pilato ubhideka kuba wona ngiboma kodwa umsebenzi wakhe yena ukusayina on the dotted line in black and white kuba wona ngiboma filapha kuba wona ngiboma